Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Үтүө күнүнэн радионы истээччилэр! Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын истэҕит. Биллэрин курдук, 2022 сылга өрөспүүбүлүкэбит тэриллибитэ 100 сылын үөрүүлээхтик бэлиэтээбиппит. Ааспыт сыллааҕы Олоҥхо, Туймаада ыһыахтара бу кэрэ-бэлиэ түгэҥҥэ ананан ыытыллыбыттара. Өрөспүүбүлүкэбит тэриллибитэ 100 сыла Арассыыйа араас регионнарыгар биир дойдулаахтарбыт кыттыылаах эмиэ киэҥник бэлиэтэммиттэрэ. Итини таһынан тас дойдуларга олорор саха дьоно өрөспүүбүлүкэбит үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстибиттэрэ. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Турцияттан биир дойдулаахпыт Сунтаар улууһуттан төрүттээх логистика фирматын үлэһитэ уонна Турцияҕа олорор сахалар түмсүүлэрин ассоциациятын сэкирэтээрэ Марина Борисовна Максимова ыалдьыттыыр. Үтүө күнүнэн, Марина! Биэриигэ кыттарга сөбүлэспиккэр махтанабыт уонна биэрибит саҕаланыытыгар үгэс быһыытынан бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэрэргэр көрдөһөбүн. Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым, Саха сирин олохтоохторо! Мин Марина Максимова, Сунтаар улууһуттан төрүттээхпин, Турция оҕолорбутум 29 сыл буолла. Икки оҕолоохпун, логистика фирматыгар үлэлиибин. 2018 сыллаахха Стамбул куоракка Саха сириттэн төрүттээх манна олорор дьоннор ассоциация тэриммиппит. Ассоциациябытыгар хас биирдии кыттыылаах кыаҕынан үлэлээн, Турция дойдутугар Саха сирин культуратын, сиэрин-туомун, үгэстэрин, таҥаһын-сабын, айылҕатын, үлэтин-хамнаһын уонна саамай тутаахтааҕа дьонун-сэргэтин билиһиннэрэргэ, сырдатарга сыралаах сылбатын биэрэ сылдьар. Хас биирдии күн омукпутун билиһиннэрэн, культурабытын тэнитэн, интэриэһи тарда сатыыбыт. Ол курдук, ордук чорботон бэлиэтиэхпин баҕарар үлэлэрбититтэн сыл аайы Стамбул куоракка бэс ыйын ортотугар ыһыах ыһабыт. Былырыын буоллаҕына Анталия куоракка аан дойдутааҕы ыһыах буолан ааспыта. Ол туһунан билэргит курдук киэҥ эйгэҕэ сырдатыллыбыта. Дьэ уонна бу Турцияҕа биир сүрдээх сонун тэрээһин буолбут эбит. Онно 100 саха чулуу дьонугар мас олордуллубут. Дьону туоһулуур холобур биир сертификаты улуу убайбыт Өксөкүлээх Өлөксөй аймахтара туттарбыттар. Дьэ бу тэрээһин туһунан сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүн. Былырыын муус устар ыйыгар Саха сирин 100 сыллаах үөрүүлээх үбүлүөйүнэн сибээстээн ассоциация мунньаҕар ылыллыбыт быһаарыынан «Тема» диэн Турциятааҕы айылҕаны харыстыыр общественнай фондатын бэлиэтээбит сирдэриттэн биир учаастакка 100 саха чулуу дьонун аатын биэрэн 100 мас олордубуппут. Хас биирдии маска ааттаах анал сурук тахсыбыта. Бу суруктары Саха сиригэр илдьэн туттартаабыппыт. Маннык хамсаныы Турцияҕа 2007 сыллаахха саҕаламмыт. Ордук ойуур уота сиэбит эрозиялаан эрэр сирдэргэ мас олордон чөлүгэр түһэрэн биэрэллэр. Биһиги бэс мас ордутугар кыттыбыппыт. Анталия куоракка ойуур олордор сабыылаах учаастакка олордуллубуттара. Тема общественнай тэрилтэ буолан ким баҕалаах мас олордор акцияҕа кыттыан сөп. Бу мастар кэлин улаатан саха чулуу дьонугар аналлаах 100 мастаах кэриэстэбил ойуура буолан үүнэн силигилээн тахсыа диэн итэҕэл санаалаахпыт. Дьэ кырдьык, сүрдээх үчүгэй үгэс эбит. Дьэ бу акция өссө ханнык чулуу дьоммутугар анаммытай? Элбэхтэн аҕыйах киһини ааттыыргар көрдөһөбүн. Бу акция Өксөкүлээх Өлөксөй таһынан Аммосов Максим Кирович, Ойуунскай Платон Алексеевич, Софронов Алампа Анемподист Иванович, Ксенофонтов Гаврил Васильевич, Неустроев Константин Гаврилович, Иванов Алексей Андреевич Күндэ, Мординов Николай Егорович Амма Аччыгыйа, Николаев Михаил Ефимович, Сивцев Дмитрий Кононович Суорун Омоллоон, Вешников Гаврил Григорьевич Баал Хабырыыс курдук уонна да атын дьоннорго анаммыта. Дьэ, кэлиҥҥи кэмҥэ саха дьоно үгүстүк Анталияҕа сынньана бараллар. Онно кинилэр бу сахабыт чулуу дьонугар анаммыт мастардаах пааркаҕа кэлэн көрүөхтэрин уонна кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйүөхтэрин сөп эбит дии санаатым. Дьэ билигин Марина кэпсэтиибит хайысхатын арыый уларытыахха. Кэлиҥҥи сылларга Саха сириттэн элбэх киһи Турцияҕа үлэлии да, сынньана да бараллар, устунан олохсуйа да хаалаллар диэн санааҕа Турция саха дьонун тугунан тардарый? Турция саха дьонун сылаас салгынынан, сибиэһэй аһынан-үөлүнэн, үтүө санаалаах элэккэй дьонунан угуйар дии саныыбын. Саха уонна турок тыллара майгыннаһар буолан саха тылын үөрэтэр турок үөрэхтээх дьоно баалларын элбэхтик истэбит, кинилэр Саха сиригэр эмиэ кэлэн бараллар. Холобур, биһи биир биэрибитигэр Анкара куораттан Хаджиеттеп университет научнай үлэһитэ Хасан Хайырсевер отой Уус сахалыы саҥаран кыттан турардаах. Уопсайынан Саха сирин туһунан нэһилиэнньэ төһө билэрий? Биир төрүттээх омук буоларбытын билинэн саха тылын үөрэтэр туурак дьоннор элбээн эрэллэр. Көннөрү дьоннордоох хомуспутун тыаһын, таҥаспытын, киэргэллэрбитин олуһун интэриэһиргииллэр. Сир үрдүгэр баар саамай тымныы кыһыннаах киһи олорор дойдута буоларын син истэн-билэн олороллор. Дьоттон Турцияҕа олорор биир дойдулаахтарбыт үгүстэрэ оҕолоох, уруулаах буолуохтара. Дьэ, оҕолор төрөөбүт тылга сыһыаннара хайдаҕый? Олохсуйан олорор сахалар бары маннык сахалыы саҥара сылдьабыт. Оҕолорбутун кытта сахалыы кэпсэтэбит. Аныгы үйэ буолан телефон, интернет нөҥүө дьоммутун кытары сотору-сотору кэпсэтэ билсиһэ турабыт. Оҕолорбут саха буолалларынан киэн туттан, өбүгэ дойдуларын культуратын интэриэһиргээн, мин саха киһитэбин диэн улааттылар. Дьиссэргэ сүрдээх үчүгэй, тотинник эрэ тылбытыгар сыһыаннастахпытына тылбыт, культурабыт умнуллуо суох этэ буоллаҕа дии. Дьэ быйыл регион тас өттүгэр онааһын атын дойдуларга эмиэ ыһыахтар ыытылыннылар. Холобур, Краснодарга, Владивостокка, Лондоҥҥа. Дьонтон Турцияҕа олорор сахалар түмсүүлэрэ туох тэрээһини ыытарый? Биллэн турар, сахалар түмсэн сыл ахсын ыһыах ыһар үгэспитин тута сылдьабыт. Былырыын эппитим курдук Анталия куоракка аан дойдутааҕы ыһыах буолан ааспыта. Ону таһынан сыл ахсын Стамбулга ыытабыт. Пандемия эрэ кэмигэр тохтуу сылдьыбыппыт. Ыһыахтарбытыгар аҥардас бэйэбит эрэ буолбакка араас омуктартан ыалдьыттаах буолабыт. Туроктар, башкирдар, казахтар, татаардар, азербайджанецтар уонна да атыттар. Бу олохтоох атын омуктар билэн-истэн кыттыахтарын баҕаран кэлэн ыалдьыттаан бараллар. Ол курдук быйылгы ыһыахпытыгар казах уол кэлэн хомустаан, татаар уол кэлэн мас тардыһан аастылар. Саха диаспоратын үлэтин туһунан ыйытыахпын баҕарабын. Атын дойдуга олорон төрөөбүт тылы, культураны умнубат, атын омуктар быыстарыгар симэлийбэт туһугар туох үлэ барыан сөбүй? Быйыл бэс ыйыгар Стамбул куоракка Арт Контакт Истанбул диэн улахан искусство выставката буолан ааста. Аан дойдуттан 40 сиртэн 6000-тан тахса уран тарбахтаах, ураты толкуйдаах 4500-тэн тахса айымньытын көрдөрдө. Бу быыстапкаҕа Саха сириттэн худуоһунньук кыттан культурабытын эйгэбитин сороҕотун көрдөрөн ааһыан баҕаран, быыстапканы тэрийээччилэри кытта кэпсэтэн, эдэр уруһуйдьут Семен Луканцы үлэлэрин туруоралларын ситистибит. Марина биэрийэ кыттыбыккар махтанабыт уонна биэрибит бүтүүтүгэр биир дойдулаахтаргар баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Биир дойдулаахтарбар чөл олоҕу, биир сомоҕону, өбүгэ үгэстэрин салҕаан, оҕолорун сахалыы саҥаран, бэйэ билиниитин сүтэрбэт гына иитэн таһаарары баҕарыам этэ. Манан Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр биэрии уочараттаах таһаарыытын түмүктүүр. Бүгүҥҥү биэриигэ Турцияттан биир дойдулаахпыт, Сунтаар улууһуттан төрүттээх логистика фирматын үлэһитэ уонна Турцияҕа олорор сахалар түмсүүлэрин ассоциациятын сэкирэтээрэ Марина Борисовна Максимова ыалдьыттаата. Биэриини бэлэмнээтилэр Екатерина Голикова уонна Галина Жендринская. Саха сирэ аан дойду эйгэтигэр. Иитиллибит ийэ сири илгэ тыыннаах буолар, төрүттэммит түөлбэ сири төлкө куттаах буолар. Хайа да сир уһугар аргыстастын айыы тыына, хайа да дойду буоругар арчылаатын алгыс тыла. Дороба төрөбүт Сунтарым, Оҕо саас улааппыт биһигим, Бу өр кэмигэр ахтаммын, Тиийэн эйиэхэ бу кэллим, Ахтылҕан суоһуттан дуоһуйа ыллыбын. Көһүннэ тэлгэм, көһүннэ миниэм мичээрэ, түргэнник тиэтэйэ хаамаҕын, утары иһэҕин ийэкэм, ахтылҕан суоһуттан дуоһуйа ыллыыбын, төрөөбүт Сунтаарым буоруттан уруубун. Дорообо төрөөбүт Сунтаарым, оҕо саас улааппыт биһигим, дорообо эбэкэм мин Бүлүүм, дорообо ийэкэм.